Já, hvað er það? Ég flýtti mér að panta boxmaster, einn boxmaster á sama augnabliki og ég sá þig og tók ég ákvörðunum að sleppa frönskunum. Árið þín voru nú ekki merkilegur en það. Já, já, fröken, bara stakan, sagði ég. Vitandi af þér sem ég þekki ekki neitt er skrítin tilfinning. Jafnvel þó þetta gerðist fyrir 12 árum síðan. Af hverju gast ekki bara og sko mæta ekki á sama tíma og ég? Stolt mitt var á mikið til að labba bara út. Ég bakti ekki út fyrir einhverjum kviðmói. Það er sko alveg pláss fyrir okkur tvo hérna. Svo þegar ég heyrði hann pantaða sama og ég þá bílast í inni. Boxmaster! Líka aftur! Hvað er að gerast hérna? Hann ofsækir mig með þessu rugli. Já, tíminn er að teka. Það var ekki hann. Nei, þetta var ekki hann. Þetta var hún. Það maður er sögum allt þetta. Hvar er ég maður? Í Tjarnabíó. Svekkir sig algjört. Meðvitundum merkingarleysi þetta algjört. Shit, hvað mér langar að breyta pöntuninni. Ég held ég hafi ekki samvisku, hreina samvisku í að borða hennan boxmaster með góðri list. Meðvitund. Meðvindustarleysi mitt yfir á kviðmáks sem heiti Kristinn. Ekkert Kristinn við það. Það vottar ekki einu svona fyrir þessari tilhjókunna tilfinningu að boxmasterin sé alveg að fara að koma. Og það er ósennilegt að ég geti borðað hann með góðri list. Þetta er svona Kristni hald og gáð af sé. Svo kallar afgreiðslustúlkunnar númerið mitt. Númer 6! Númer 6! Þá var mér öllu lokið.